Alla, köz tiymesin bostanğa, Böyle acayip şalğam bu yerlerde oqumağan. Şimdi çıqıp çıqarayım, Köydeşlerni şaşırtayım. Самые маленькие воспитанники детского центра «Фиданчик» дебютируют в спектакле «Шалгам». Сказку «Репка» перевели на крымско-татарский язык. Спектакль показали на празднике Ураза Байрам. Воспитанники центра читали трогательные стихотворения, посвященные священному празднику и пели песни. Kökteki küneş içün, Uçqan köbelek içün, Aşağan ötmek içün Alla saña çoq şükür. Anam içün Allahım, Babam içün Allahım, Er birisi içün Rabbim saña çoq şükür. Men bayramı pek sevem, Saba erte epimiz biz camige ketemiz, anda namaz qılamız, Allağa yalvaramız. Anam ve babam içün, qartanam, qartbabam içün, soy-sop-aqrabam içün Alla saña çoq şükür. Поздравить детей с праздником пришла любимица малышей Пемпе. Обучение детей родному языку, их воспитание в духе крымско-татарской культуры и традиций – главная задача педагогов центра. Bugün Fidançıqnıñ yañı binasında Oraza bayramını qayd etemiz. Fidançıq balalar inkişaf merkeziniñ talebeleri mahsus programma azırladılar. İnanamız ki, bu bayram balalarnıñ aqılında ömür boyu qalır ve ösip kelgen nesilimiz diniy, milliy bayramlarımız bayramlarımıznı qayd eterler. Men bugünki şalğa masalında bitayını oynaydım. Bayramnı pek begendim. Er kesge, er kesge Oraza bayram hayırlı olsun. Men bugün ayttım şiirni ve.